Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Masih dalam cakupan pasal yang pertama tentang syarahut ta'am, yaitu gemar membanyakkan makan. Pasal yang pertama dari 10 pasal tentang penyakit-penyakit ataupun maksiat batin. Masalah, jika ditanya orang akan dikau, apa kadar makan yang dipuji oleh syarak dan apa kadar makan yang dicela oleh syarak itu? Maka jawab olehmu bahwa kadar makan yang dipuji oleh syarak itu tiga derajat. Di ukuran dan kadar makan yang dipuji oleh syarak dan makan yang dicela oleh syarak. Nah, berapa kadarnya? Lalu ujar musannif, jawab olehmu bahwa kadar makan yang dipuji oleh syarak itu tiga derajat. Jadi nang apa ngarannya, nang dipuji oleh syarak ini tiga. Bila lepas pada nang tiga ini, nah berarti itu dicela oleh syarak. Bagaimana dengan kehidupan kita sehari-hari? Bagaimana kita makan dalam sehari-hari? Apakah masuk dalam tiga derajat ini atau di luar daripada derajat ini? Pertama, derajat siddiqin, orang-orang yang siddiq, orang-orang yang benar, yaitu yang terlebih tinggi. Nah, ini derajat nang paling tinggi. Bahwa menyampaikan mereka itu atas memakan sekadar yang menguatkan atas ibadah kepada Allah Ta'ala jua. Ini nang pertama ini kadarnya nintu hanya untuk menguatkan dalam beribadah. Artinya bila sudah beberapa suapan belum terasa kenyang, nah maka sudah ampih. Itu nang pertama. Dan ini derajat nang paling tinggi. Nah, kaya itukah kita makan? Ya lah, kaya itukah kita makan? Padahal tuh, bah, masih beliur lagi, masih handak lagi batambah nintu. Tapi sudah merasa cukup. Karena apa? Karena cukup tuh untuk kawa baibadah aja. Kada berlebih-lebihan tuh kenyangnya. Ini dirasa-rasa saurang ai. Ya kah? Mun rasa sudah asa cukup aja tuh, kawa aja bagarak, kawa aja segala macam tuh, kada lunglai itu imbah makan itu. Nah, maka itu sudah dianggap cukup dalam kadar yang dianggap tadi untuk menguatkan ibadah aja. Kedua, Kayaknya nang pertama nih bisa kada mampu kita lah. Oh, bisa biasanya tuh bisa kada mampu kita nang pertama nih. Nah, nang kedua nih pang kaya apa? Kedua, bahwa makan pada sehari semalam setengah mud, yakni setengah daripada seperempat gantang fitrah. Jadi setengah mud sama dengan seperempat gantang fitrah. Setengah daripada seperempat gantang fitrah. Oh, nah ingat-ingat pulang semalam bazakat tuh berapa gantang? Segantang fitrah tuh berapa mud tuh itu tuh, ya kah? Oh, berapa mud? Nah, aku ja kada tahu, nang penting aku ja membaca dari MUI ja. Seini-seini bayarannya, seitu ai aku bayar ja, ya kah? Jadi 1 mud itu apa, apa namanya? Segantang fitrah itu 4 mud. Nah, mud tuh kaya apa ja? Nah, mud itu adalah takaran daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takaran orang-orang Arab di sana. Jadi mud itu bentuknya di mukanya halus, di bawahnya belebar. Nah, jadi mukanya halus, di bawahnya agak melebar. Itu mud ngarannya. Suah jua kah melihat mud ini? Ya lah. Yang sesuai dengan apa tuh? Dengan mudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau kita alhamdulillah beserta Dewan Guru Pondok Pesantren Al Mursyidil Amin beijazah lawan Ayah Guru Syukri bin Unus di Martapura. Nah, tuh apa namanya, beijazah tuh mudnya nintu sampai lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin nang bubuhan Darussalam pernah jua beijazah lawan sidin. Jadi mudnya nintu mukanya bahalus, nah lalu bawahnya beganal sedikit melebar. Baandak, nah apa ngarannya tuh, nah batangking, nah kaya ini nah batangking. Nah di zaman Rasulullah ampah batangking atau kada, wallahu alam, kayanya kada batangking. Tapi wayah ini dibari tangking biar nyaman untuk maudal. Nah jadi 1 mud itu sama dengannya pulang dah. 1 mud tuh sama dengannya saganggaman tangan babuka nang kaya ini. Nah, ambil baras, angkut. Nah, samud ngaran, setengah mud nih, setengah mud nang kaya ini. Bila dua kali, nah tuh samud ngarannya. Ya kah? Nah, zakat fitrah 4 mud, berarti ampat ganggaman tangan. Ampat ganggaman tangan. Jadi tangan apa namanya, tangan babuka tuh, kada nang bakipit kaya ini kada, nah babuka nang kaya ini, nah babuka nang kaya ini, nah. Nah, jadi 1 mud, apa, dua kali takaran tuh 1 mud ngarannya. Nah, jadi ini setengah aja. Setengah mud berarti napa tuh, seganggam nang kaya ini aja makan tuh. Oh, sehari tuh. Kada sekali makan, kada sehari. Ya kah? Ini sehari ini nah, bagi tiga pulang nih. Ya kah, mun bagi tiga, sedikit banar nih lah. Oh, nah ini ukurannya tuh, nang kedua derajatnya nah. Nah, masuk ke kita kada kadang ini. Nang sa ini nah. Ya kah? Nang sakali ganggaman nang ini tiga kali makan. Berarti buai mun handak bamasak tuh orangnya batiga, ya kah? Orangnya batiga tah. Nah, bagi tiga. Ya kalo tah, bagi tiga berarti saganggam kaya ini aja bamasak. Sakali bamasak tuh, bisukan sakali nang kaya ini, siang sakali nang kaya ini, malam sakali nang kaya ini. Ya kalo tah, tiga kalo tah. Urang batiga, saikung samud, ya saikung tadi setengah mud, setengah mud, setengah mud tadi tuh. Berarti selapak tangan, selapak tangan. Nah, bagi tiga, berarti tuh bila urangnya batiga, ya kah? Berarti bamasak tuh saangkutan nang kaya ini nah, sakali bamasak. Oh, mampu kan nang kaya ini. Nah, sakali ini aja tuh, sakali bamasak tuh. Atau tiga langsung sampai malam tuh, kada apa namanya, kada bertambah-tambah lagi masaknya tuh sampai malam misalnya, ya kan? Wah, ini ada aja pemanas itu lah, ya kan? Magic jar tuh. Taganal sedikit tuh anunya magic jarnya. Nah, buat tiga kali nang kaya ini urang batiga. Mun urangnya baampat banyak, nah hitung saurang aja lagi, ya kan? Mun urangnya baampat berarti sakali nang ini lawan seperapat, ya kan? Atau ampat nah buat langsung ke situ. Nah, empat berarti orangnya baempat. Berarti seharian tuh kada lagi bemasak seampat apa ampat kukutan nang kayak ini aja lagi kita. Nah, sekali bemasak sehari nang kita. Ih, mun takana iwak karing, cukup aja nasinya. Ya kah? Takana iwak nyaman, nah habisan. Bisa sekali hadap nah ini. Ya tah. Bah, iwaknya pupuyu baubar. Maka ulihan saurang maunjun pulang tah. Nah, nang lima jari nang kayak ini. Ya kah? Maka membakarnya tuh pulang tuh kada basiang, basisik langsung. Panggangnya pulang kada bamati apinya, banyala. Wah, pina hangit-hangit nih tuh. Ya kah? Mah cacap kaacan pulang nang kayak ini. Gangannya pulang gangan susupan tuh. Uma karuh gangan. Ya kah? Ah, bisa kada ingat ampih nih. Mun takana iwak karing nih kawa aja maarit nih ya tah. Takana iwak nang ini, nah bisa tabalik panci nih tuh. Ah, jadi nang kadua ini ukuran makannya sehari satangadah tangan nang ini. Nah, jadi tiga apa namanya? Satangah tanadah tangan ini bagi tiga, mun tiga kali makan atau mun dua kali makan bagi dua, terserah aja, atau mun sekali hadap tuh sehari makan sekali. Nah, sekali itu pang sudah ukuran yang dipuji oleh syarak tersebut. Jadi setengah mud. Jadi satu mud itu apa namanya, dua kali ganggaman, setengah mud satu kali ganggaman. Nah, jadi seperempat atau setengah daripada seperempat gantang fitrah. Ya kan, ya ampat. Ampat apa tuh? Ampat mud tadi tuh. Nah, bagi ampat kan satu mud tuh. Nah, seperempat tuh. Seperempatnya tuh bagi dua pulang tuh. Nah, berarti itu setengah mud aja sehari makannya. Amunnya dikiluakan baras itu berapa tuh? Tuh. Mun barasnya dikiluakan berapa? Kita hitung, kita hitung coba-coba. Hah? 2 kilo setengah kah kita bayar zakat fitrah itu berapa? 2 kilo setengah kalau barasnya tah. Nah, jadi 2 kilo setengah nintu bagi ampat. Ya kah? Imbah bagi ampat, bagi setengah pulang. Berapa tah? 2 kilo setengah bagi ampat dulu. Imbah saparampatnya tuh bagi dua pulang. Jadi bagi ampat, satunya bagi setengah pulang. Berapa tuh kira-kira? Oh, ada bisi hitungan kah? Dibagi, dihitung-hitung dulu tah. Jadi kan 2 kilo setengah dibagi ampat dahulu tah. Imbah dibagi ampat hanya bagi dua. Jadi imbah 2 kilo setengah tuh berarti berapa tuh? Mun 2 kilo setengah bagi ampat berapa? Hah? 6 on lah. Nah, 6 on. Ya tah? Nah, jadi 6 on sehari makan. Mun diduitakan pulang tuh 6 on tuh berapa? Ah, mun sakilo berapa? Sakilo berapa baras tuh? Ah, nah, hitung saurang aja tuh di rumah tuh. Jaka utak-atik. Nya ada nang 5 kilo kalau tuh baras nang baanutan tuh berapa harganya? 70-an kah, 70, pokoknya antara 75, 80 lah gitu nah. Nang seangkatan tuh 5 kilo tuh. Nah, 5 kilo. Berarti bagi berapa tuh pulang? 5 kilo, berarti bagi lima dulu, berapa sekilonya harganya? Ya kah? Nah, jadi lihati harga nang 5 kilo tuh berapa, bagi lima dulu. Berarti itu sekilo tuh, ya kah tuh? Nah, bagi lima berapa harga sekilonya? Sekilonya pulang bagi berapa on tadi tuh? 6 on tadi tuh. Nah, bagiakan tuh duitnya berapa? Ada banyak rasanya lah. Oh, kira-kira aja tuh. Amunnya harganya tuh sakilo nintu berapa bayar zakat fitrah semalam berapa tuh? Bayar zakat fitrah baru semalam. Nang pakai duit tuh berapa? 40 lah. Nah, 40. Amun 40 bagi ampat tuh 10. 10 bagi setengah pulang berarti 5.000. 5.000 sehari. Cukup kada? Pentol aja 20 biji sekali manyucuk. Pentol aja 20 biji sekali hadap tuh. Kada cukup 5.000 ini. Nah, ini pang nih ukuran dan kadar makan kita dalam sehari. Derajat nang kedua ini yaitu satangah mud. Jadi mun diduitakan tuh kira-kira 5.000 aja. 5.000 tuh pulang bagi tiga, atau mun kita sekali makan sehari bagi tiga, kurang lebih 2.000-an aja, kada sampai 2.000 sehari ini tuh. Ya kan? Kada sampai 2000. Pintol aja harganya 2000, nah taganal tuh harganya ya kota. Nah, berarti kawa jua kah kita maamalakan nang ini? Lapas pulang kayaknya nih. Lapas pulang kayaknya nih. Nah, nang ketiga nih pulang kena jaga, nah bisa kah kada kah kita masuk kah kada kah? Yang ketiga, bahwa ia makan pada sehari semalam itu satu mud, yakni seperempat gantang fitrah. Seperempat gantang fitrah. Mun tadi 4 mud berarti apa tuh, 4 mud berarti 1 mud aja. Ya kan? Nah, berarti amun tadi pulang 2,5 kilo dibagi ampat, berapa tadi? Berapa tadi? 6 on lah. 6 on. Nah, tuh 6 on tuh sehari itu berarti. Ya kan? 1 mud tadi tuh 6 on berarti. 2,5 kilo tuh bagi ampat, ya kan? Nah, 6 on berarti, 6 on setengah lah anggap. Ya kan? Nah, jadi itu aja tuh sehari tuh 1 mudnya. Berarti mun diduitakan tadi, mun 40 berarti 10.000 aja seharinya. Ya kan? 10.000 tuh sehari. Nah, itu kadar makan 1 mud, yakni sekadar ampat gantang fitrah. Makanya tuh orang bayar fidyah itu memberi makan kepada orang miskin sebanyak 1 mud 1 hari. Itu kan? Orang nang kada kawa puasa lagi tuh karena sakit nang kada kawa diharapakan sembuhnya lagi, lalu kada kawa, atau karena katutuhaan sudah lalu kada kawa puasa. Nah, maka dia bayar fidyah. Napa fidyahnya? Setiap harinya 1 mud diberikan kepada orang miskin. Nah, berarti itu kan satu orang 1 mud, berarti sehari 1 mud tuh. Nah, itulah batas kita untuk makan dalam sehari semalam. 1 mud. Nah, tasarah kita aja lagi kita. Ya kan? Ini sehari semalam tuh 1 mud. Berarti mun 1 mud tadi tuh dua ganggaman nih nah. Nah, seganggam, dua ganggam. Itu dua, apa namanya, dua ganggam itu 1 mud jadinya. Nah, mampukah kita nih? Nah, terserah kita aja lagi itu masing-masing tuh. Ya kan? Jadi ukurannya nang ketiga ini bahwa ia makan pada sehari semalam itu 1 mud, yakni seperempat gantang fitrah. Artinya bilanya dalam sehari itu lebih pada ini, nah maka tuh dianggap sudah lebih daripada ditentukan oleh syarak, artinya dicela oleh syarak. Dan memakan yang lebih daripada ini, yaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan kepada Allah, lagi dicela oleh syarak. Ini mun orang nang ahli ibadah, tah. Mun orang nang suluk menuju jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, maka lebih pada ini makannya, nah, itu dianggap dicela oleh syarak. Kada pacang sampai lawan Allah Ta'ala amun orang tuh banyak makan lebih daripada ketentuan yang sudah disebutkan tersebut. Nah, makanya tuh buhan penuntut-penuntut ilmu tuh kan makannya karena banyak-banyaknya. Ya Allah tah, buhan penuntut ilmu tah. Nah, jadi makannya paling sapiring dua. Itu sapiring dua tuh kan ada kan sudah bilang mampas gitu ya Allah tah. Makanya tuh bubuhan pondokan tuh aja bila ada saruan, uma himung banar tah. Kenapa? Nah, karena pacang tambah darah aja buhannya tah. Ya Allah tah, pacang tambah darah. Karena di, apa namanya? Karena di pondok tuh makan iwak karing, tuh iwak karing. Nah, lalu ada orang saruan tuh bisa ayam tah, nah, bisa daging tah, nah, bisa apa lagi tah? Nang nyaman-nyaman sedikit tah. Nah, jadi mampukah kita nang kaya ini nih, mun kita handak menuju jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyedikitkan makan. Jangan terlalu banyak makan. Karena tadi bilanya terlalu banyak makan, maka bisa-bisa mencegah daripada ibadah tersebut. Orang nang banyak makan bisa terhalang daripada beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ukurannya tuh dipas-pasakan ai lawan kita tah, ya kan? Ya kata, mau dipas-pasakan dah. Tapi nang penting, nang pentingnya tuh kita jangan berlebih-lebihan. Itu aja tuh, jangan berlebih-lebihan, terlalu kanyang tuh. Nah, jangan. Artinya, mun kita kawa maamalakan nang kaya ini, ya amalakan. Amunnya misalnya kada kawa jua karena adat kebiasaan kita lebih daripada ini, ya karena kebanyakan orang lebih daripada ini, karena kebanyakan kita misalnya kada teradat seperti ini, nah dikembalikan kepada adatnya masing-masing. Nang penting tadi tuh kada berlebih-lebihan. Aku aja mun makan nang kaya ini kada aku begawi lagi. Nah, jadi begawi itu pun untuk menguatakan ibadah. Nah, aja bertambah tah, ya kan? Karena apa? Karena untuk begawi itu kan mencari nafkah itu misalnya tuh membutuhkan tenaga nang lebih. Kalau hanya untuk beribadah aja tadi kawa aja sapiring dua tuh makan. Tapi mun bagawi, nang bagawi berat istilahnya tuh. Sapiring dua tuh bila kada bahayut lagi tuh istilahnya, ya kah, kada bahayut ya. Nah, jadi dalam niat untuk menguatakan, apa namanya, menguatakan bagawi, dan bagawi ini suatu kewajiban, nah maka itu juga kada papa untuk menambah daripada yang seperti ini. Ini kan tadi untuk apa tuh? Untuk orang yang khusus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang bakhusus, nang suluk menuju jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun orang nang begawi, nang mencari nafkah, nah itu kan perlu makan banyak tuh. Nah, intinya jangan talalu, napa ngarannya, jangan talalu kanyang, itu aja. Jadi intinya jangan talalu kanyang. Nah, ukurannya tuh masing-masing saurang aja lagi marasaakannya, ya kan? Jadi ukurannya masing-masing saurang aja marasaakannya tuh. Mun sudah merasa kuat, merasa nyaman aja sudah tuh. Lalu handak bertambah lagi. Nah, lalu kena begawinya malah bukan rajin lagi, malah taguring jadinya. Nah, itu berarti berlebih-lebihan makannya. Ya kan? Di sini nang disyahid di sini adalah orang nang beribadah kepada Allah, bukan orang nang begawi tuh. Mun nang begawi sama lawan beribadah, nah itu kan berbeda, kada sama. Nah, jadi ukurannya kembalikan kepada diri masing-masing. Nah, jadi mun misalnya jalannya jalan berusaha, begawi, becari nang perlu makan, nah maka bisa aja lewat daripada napa yang sudah disebutkan tadi tuh. Tapi intinya mun kawa nang kaya ini, jalanakan nang kaya ini. Mun kada kawa jua, nah kita jangan sampai berlebih-lebihan. Nang berlebih-lebihan, nang kakanyangan, nang sampai mariga misalnya tuh, ya lah, hangkui riga, ya masih bertambah jua lagi pulang. Nah, itu berarti kan berlebih-lebihan sudah. Ya lah, tah? Berlebih-lebihan tah. Jadi cukup sapiring atau dua piring, nah saurang aja merasakan. Nya kada kawa aja diukur piring dah. Mun diukur piring, mun jubung jua sama ai dua piring, tiga piring jadinya. Sawat lindung kucing tuh misalnya, nah tuh biar aja sapiring tapi lindung kucing misalnya tah. Banyak ai jadinya. Ya kah tuh ukurannya kembalikan lawan diri masing-masing. Nah, intinya kita jangan talalu banyak makan, apalagi dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handaknya menyedikitkan makan. Jangan pulang sadikit-sadikit makan. Nah, ini kada baik jua nih. Ya lah, antara sedikit makan lawan sedikit-sedikit makan tuh lain maknanya. Amun sedikit makan, nah dasar bujur sedikit makannya. Tapi mun sedikit-sedikit makan, nah ini banyak jadinya. Kenapa? Satumat-satumat makan, satumat-satumat makan, satumat, nah banyak jadinya, ya tah. Jadi nang intinya, nang di sini, nang disyahid di sini adalah kadar kemampuan kita, nang kita kawa maukur tuh. Ini aku ini rasa kanyang pang sudah. Nah itu tuh kadarnya tuh, ya kan? Amunnya maukur orang lain kada kawa kita. Kenapa? Karena satu sama lain tuh kada sama ukuran. Ya tah? Nang lamak lain pulang tangkinya, nang kurus tuh lain jua tangkinya, ya tah? Nah, itu kada kawa maukur orang lain. Nah, ukur diri masing-masing aja. Mun maukur diri masing-masing kawa kita, tapi mun maukur orang lain, nah itu kada kawa kita maukur tersebut. Nah, jadi intinya di situ jangan banyak makan. Ini nih tamasuk nang halal, apalagi mun nang haram maginnya. Nang halal aja tuh disuruh untuk menyedikitakan makan, apalagi nang haram. Nah, jadi hati-hati tuh kita makan nintu tuh. Jangan sampai berlebih-lebihan, apalagi kalau nang berlebih-lebihan tuh haram hukumnya. Nang kadang orang kada mengerti, nang kadang orang kada menyadari itu haram, saruan lah. Ya kah? Hati-hati tuh. Napa saruan? Kan biasanya saruan tuh disurungi sapiring-sapiring aja. Mun sapiring-sapiring, lalu kada tanpa permisi lawan tuan rumah, atau tuan rumah kada maidinakan dan kada manyuruhakan untuk bertambah iwaknya, nah, maka bertambah seorang. Nah, manumpang dua misalnya, atau tumpang tiga begini ai. Ya kah? Di Buncu, urangnya berlima aja, piringnya 10. Napa tumpang dua seberataan? Nah, itu mun orang rumahnya tuh kada rela, kada ridho, tuh hukumnya haram sudah. Karena apa? Karena tadi nang disurung itu sapiring-sapiring aja. Nah, lain halnya kalau misalnya makanannya tuh prasmanan. Mun prasmanan kan tasarah ya handak mambuati itu. Tapi pulang dikambalikan ke adat jua pulang. Mun prasmanan, mantang-mantang prasmanan, samunyaan lauk dibuati. Nah, itu kada sesuai adat jua nintu. Oh, prasmanan tuh kan banyak macamnya tuh. Nang banyak macam ini napa? Sakira ada pilihan, nang kada bisa makan ini, ambil lauk nang ini. Nang kada bisa lauk ini, ambil lauk nang itu. Itu tuh adatnya biasanya nang kaya itu. Nah, tapi amunnya saurang mambuat segala macam, samunyaan dibuati nang itu. Nah, tidak sesuai lawan adat. Lalu orang nang ampun pohon nini marasa kada ridho, nah, tuh haram jua hukumnya. Jadi walaupun prasmanan dah, makannya tuh walaupun prasmanan. Apalagi sampai bawa kresek misalnya. Nah, dibuati urang lingah-lingah, buati sidin. Wah, kaina bulik, bah, tahan sidin kada masak lagi. Lauk tahan masak apa? Masak nasi aja lagi tuh. Kada lagi masak iwak, napa? Imbah saruan tadi. Nah, pas nang tukang pohon nini jam 10 habis sudah tuh iwak dah. Nah, pada kalabakan segala macam. Sangit nang tukang apa nih? Nang tukang pohon tadi tuh kada rida. Nah, maka nang diambil tuh hukumnya haram. Jadi hati-hati jua kita tuh. Ya kan? Mun saruan nang bapiring tuh, sapiring aja jangan bertambah. Amun jar tuan rumah, buati aja lagi, tuh tambahi nang ada di hadapan tuh. Nah, tambahi kada apa-apa. Karena apa? Karena sudah izin dari tuan rumah. Jangan saurang babisa-bisa menumpang. Ya kan? Ini apa? Hayam bahintalu. Nah, hayam bahintalu. Urang pilihannya bila kada bisa makan hayam, ya hintalu tadi tuh. Sidin kada, hayam lawan hintalunya kaduanya ditumpang sidin. Hayam bahintalu jadinya. Ya kan? Nah, itu kada boleh nih tuh. Walaupun tuh, apa namanya? Walaupun tuh saruan makan secukupnya, nah, jadi jangan balabih-lebih lagi. Apalagi itu balabih-lebih itu ampun urang, maka itu bisa menjadi haram hukumnya. Ya kan? Ya, rancak terjadi nang kaya ini, nah, saruan, ya kan? Nah, lalu kaina menumpang saurang, kada tahu ampunnya tuh, nang ampun rumah tuh kada mengetahuani. Nah, tuh kada minta halal, minta ridha, kaina kalu pina itu dituntutnya di negeri akhirat. Ya kan, dituntutnya di negeri akhirat. Amunnya di negeri akhirat, nang dituntut itu napa? Pahala. Masing-masing urang kaina tuh mencari pahala. Ada peluang pahala. Nah, bisa-bisa diambilnya nang itu. Walaupun dianggap di dunia nih remeh aja. Sapiring nasi tuh kada apa-apa jua, kalau sapotong iwak tuh kada apa-apa jua, kalau amun di dunia nih nih. Amun di akhirat, tadi tuh masing-masing bahajat lawan pahala. Lalu nang sapotong nang dimakan tadi tuh ini jadi pahala nang kawa diambil lawan orang nang memakan tadi. Ayo. Sedangkan inya memerluakan pahala tadi, mau kada mau bisa diambilnya pahala nintu. Bisa kada diridaakannya, bisa diambilnya pahala nintu. Nah, jadi hati-hati ya kita, apalagi berkaitan dengan hak orang lain. Makan tuh ampun orang lain, nah itu hati-hati, jangan sampai kita memakan hak orang lain. Kenapa? Karena kaitannya dengan hak orang lain ini harus minta ridha, minta halal lawan orang tersebut. Nah, jadi hati-hati tuh saruan tuh, jangan macam-macam bawa kresek, bawa apa lagi tuh, ujar orang apa, orang Hulu Sungai itu bawa panyu, tahu ke panyu pian? Ah, panyu orang bahari itu nyambat panyu, kresek, yang ini nyambat di kota. Apa istilah mulai rumah bawa. Ya, betul? Maka saruan tuh di buncu-buncu aja rajin tuh. Kenapa nyaman menumpang sedikit tuh? Amun di tangah-tangah urang tangalih sedikit. Wah. Sampai ke buncu. Tumpah sidin ke kresek, tumpah buncu. Ai urang, maka sampai situ aja. Mana anunya? Berapa piring sudah masuk ke buncu situ? Ya masih bertambah jua lagi. Masih meminta jua lagi tuh. Kan sekali sidin bawa kresek kita. Wahini jadi banar pian di kota-kota atau kayak itu. Napa ngarannya di kota-kota tuh? Biasanya nang di kota-kota itu, napa ngarannya? Pangantinan di gedung tuh. Nah, tuh hati-hati tuh. Bubuhan nang, minta maaf aja pang kada manyambati bubuhan nang pengemis, bubuhan nang pemulung dan sebagainya. Inya kadang-kadang hari Minggu tuh nah pakai pakaian batik jua. Masuk ke gedung nintu, siapa nang tahu? Urang mengira saruanan lain ini. Nah, inya bawa segala macam. Nah, dibuatinya segala macam. Habis gangan-gangannya, habis iwak-iwaknya. Amun kada paham, kada mengerti, itu terjadi seperti ini. Nah, itu adalah hal nang diharamakan, kada boleh nang itu. Jangan sampai kita nang melakukan nang kaya itu. Nah, jadi makan, apalagi di saruan dah, ya kah? Jangan berlebih-lebihan. Walaupun itu halal hukumnya tuh, ini pun harus kita sedikitkan makan daripada yang halal, apalagi daripada nang haram. Jangan sampai kita makan makanan nang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ini ukurannya. Jadi yang pertama itu adalah derajat siddiqin, yaitu yang terlebih tinggi bahwa hanya menyampaikan mereka atas makan sekedar yang menguatkan atas ibadah kepada Allah jua. Artinya mau untuk beribadah itu ya kada perlu bakanyang-kanyang. Paling ya beberapa suap, beberapa apa namanya, beberapa suapan cukup untuk dapat beribadah. Dan ini terjadi lawan para ulama-ulama dahulu. Kadang mereka makan kurma tuh sehari tuh sebiji atau tiga biji aja dalam sehari itu. Bahkan dalam apa namanya, dalam sehari itu kadang mereka kada masuk ke dalam WC untuk buang hajat. Kenapa? Karena nang dimakan mereka itu sangat sedikit. Amun kita sehari ini pasti sudah. Ya, amun kita sehari-sehari ini pasti sudah masuk ke WC itu. Nah, jadi handaknya kita jangan memperbanyak makan, ya kan? Jadi makan itu sekedar untuk menguatkan dalam beribadah. Atau nang kedua tadi, makan sehari itu semalam setengah mud, yakni setengah daripada seperempat gantang fitrah. Artinya hanya sakukutan ganggaman tangan. Nah, sakukutan ganggaman tangan itu untuk sehari. Atau mun kada mampu jua nitu, dua kukutan ganggaman tangan. Sehari itu dua kukutan ganggaman tangan, yaitu 1 mud. Nah, jadi 1 mud itu sudah di dalam syarak tuh. Kenapa dikatakan dalam syarak? Karena syarak mensyariatkan bahwa memberi makan kepada orang miskin itu dalam satu hari 1 mud. Nah, itu kan berarti mun lewat daripada 1 mud itu kada sesuai syarak lagi. Berarti itu kan di luar daripada syarak. Nah, jadi 1 mud dalam satu hari. Jadi bila orang kana fidyah, fidyah kata misalnya garing, ya kata nang kada diharapkan sembuh lagi, kada kawa lagi puasa, nah tu bayar mud, bayar apa? Bayar fidyah ngarannya, 1 mud tu bayarnya. Sehari samud, satu hari samud, satu hari semut, bukan semut seikung samut kada lah. Jadi 1 mud tu ya tadi dua ganggaman apa nih? Dua ganggaman tangan ya, sehari. Nah, bagi binian kaya itu jua tuh nang kada tahan puasa karena hamil, ya kan? Atau karena menyusui. Nah, maka di situ diterangakan bilanya puasa itu karena takutan lawan anaknya, takutan dikhawatirkan lawan anak, nah ini hukumnya mengqadha dan bayar fidyah. Puasa seandainya kada inya mengkhawatirkan anak tuh, inya kawa aja puasa. Inya kawa aja berpuasa, tapi nang dikhawatirkannya anaknya di dalam parut nih, kalu pina kurang gizi atau karena inya anaknya ini karena inya berpuasa lalu kurang air susunya, lalu si anak kena akibatnya. Nah, maka si ibu ini boleh kada puasa, tapi setelah Ramadan wajib mengqadha dan bayar fidyah. Adapun kalau bibinian nang hamil ataupun menyusui, nang dikhawatirakan dirinya, nang dikhawatirakan dirinya, nah maka itu hanya wajib untuk mengqadha saja, kada wajib bayar fidyah. Tuh diingat-ingat pulang tuh. Ini tahun kaina pang pacangnya nih, ya deh. Mulai pacang kaina, pacang batianan nih. Ya kan? Nah, jadi ini bilanya takutan, nah kan, takutan untuk dirinya, takutannya tuh karena dirinya tuh. Nah, maka ini hanya bayar, ini bayar puasanya aja, kada bayar fidyah. Puasa aja diganti kainanya. Karena inya takutan lawan dirinya, itu disamakan lawan orang nang garing tadi. Maka bayar, apa namanya, maka hanya setelah sembuh, karena orang garing ini, maka inya mengqadha di hari nang lain. Kaya nang orang hamil tadi tuh, itu karena takutan dirinya, nah setelah selesai hamil, lalu inya kena bayar puasanya aja, kada bayar fidyah. Atau karena takutan inya lawan anaknya kedua-duanya, namun kedua-duanya nini, maka di situ hanya bayar puasa aja, kada bayar fidyah. Nang bayar fidyah itu karena takutan lawan anaknya, nang dikhawatirakannya anaknya. Nah, maka bila khawatir anaknya, kalau mamanya kada apa-apa, puasa kada apa-apa, tapi nang dikhawatirkan anaknya. Nah, ini nang bertambah bayar fidyah. Jadi anaknya nang dikhawatirakan, maka satu harinya bayar 1 mud selain mengganti puasa yang wajib tersebut. Nah, jadi itulah yang dianggap kenapa jadi 1 mud itu ukuran dalam syarak, karena tadi di dalam bayar fidyah, 1 mud dalam satu hari memberikan makan kepada orang miskin. Nah, berarti takarannya kita makan dalam syarak itu adalah 1 mud. Nah, 1 mud tadi berarti dua ganggaman tangan. Atau tadi 1 mud itu berarti setengah kilo, sakilo saparapat gitu kah? Itulah. Oh, kada, seberapa tadi? 7 on tadi lah, 6 on tadi lah. Nah, 6 on itu tuh. Nah, bisa-bisa kita mengira lah kita. Nah, itulah kadar dipuji dan dicela oleh syarak dalam makan. Al-faslu tsani fi syarahil kalam. Nah, ini pasal yang kedua tentang gemar pada membanyakkan perkataan. Kaina kita sambung pulang bahasa itu aja dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan, dan dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.